Ingdeng pho ningkan isek Ronghang aso Rongpi hem isi kachingrum amei kangni. Karlitang Longsing Timung chikimo amen pen Jengkha Pathu Aklam along Inter Club Football League pangchengpon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi, pini birta angton ber arjupon ik sinang. Arkoi niphai sirkep arni lakha ingkoi ra throk Durbagori MAC constituency angkang Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along ingdeng pho ningkan isek Ronghang aso Rongpi hem isi chingrum amei kangni. Daniel Rongpi pen bangso amei charipon, laso amei along bangkep Rongpi arong asar lapen bang pharo kethom sose Rongpi arat atum chetongdun. Laso amei along Rongpi atum aphurkimo pen Rongpi keklem lapen keklem kedam alam chethan chimun ponsi mesen pen pachunpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Ebenpo ke dak, pangrumpon en ke pini pharo nong ko se bang. Kadokave le bang kan kita dak, mari voting si dak, pini chetong. Dak ke ta Rongpi pen kaprek ahamphang kapini dak chetong tu. Pini laso dak si nelitum, ingjir alo, la pen chenglok, lok sar tu, ani sar. Iya, Nang la ta havar. Neli ke, neli aminong ke neli ke Dan Arong, neli ke Diki Langso, non kedo neli ke Diki Langso. Neli men ke Robindro Rongpi. Nelitum abang ke, nelitum officer, officer, nelitum ke Rongpi arlok, pen Jang Rongpi, Bajang Rongpi, Diri atum nelitum. Hempi. Pini laso, kopima kemang ko, laso kachingrum, ave kachingri, laso abang ke pini, si kemang ko na, anang dengan pini, klang kono, bali kono. Itu mesti do objective, laso objective abang ke pini, ichu na siang dengan son dolo. Tapi itu, mena ningkang mesti laso, sai abang ke. Deng ko. Ke ta pini ko-an bas armu tong iba. Pini dak ke, pharo thom sose. Lapen jasemet ke aku East Karbi Anglong. Lake nangle ho Dokmoka pen chenglok, Langlokso Samelangso pen chenglok, dak Tarabasa pen chenglok, Central Colony pen chenglok, Diphu pen chenglok, dak, Sarupathar, Moja pen chenglok, dak, Borjan pen chenglok, lapen lason ta Deopani, area pen ta vanglo, Nilip pen ta vanglo, lason ta si Kothuri Bagori, lapen la, Bagori area, jasemet dak pini Deithor ahavar along dak, itum Rongpi, Ronghang Rongpi do-an abang ke, pini dak nangchingrum dak, total abang ke dak, itum jasemet abang ke Hemaripo, atum si sar ma lok ma, ki ma, ai kadokave itum. Lapen itum pusar pusar, aphi mana pini itum laso, amei along pen itum si sini pon. Si jasemet abang ke, itum Ronghang aso Rongpi itum angbong, itum kosonsi mane, itum angbong kachinghon, ba itum angbong, laso abang, jasemet abang ke kachingri, laso pini si akenangsot do. Si kachinghon abang ke, laso akenangsot do. Si jasemet abang ke, isi unity, itum angbong si kevanji aphan. Anso si ning kepachechorji aphan. Si jasemet laso amei abang ke itum en pen si pado kono. Si anso si nelitum kachingrum nangji dolang, kori chiri bomlang, si Ronghang aso Rongpi atum, ko-an, laso area alongsi kedo ma, koso havar alongsi kedo ma, laso abang nelitum chingthum bomlang. Tangte sir, pini nanglitum kachingrum ke SVs si nanglitum labangso aphuthak kachingrum ma sir? Lake ning kehang pensi itum, kadokave chingrumlo. Kecheng non pen ningkan pho aphrang dhek, Ronghang aso Rongpi bangphu atum si matha ponlo. Itum sitame, terim do, taram do, itum ta porial do, itum ta family si root do, aterim do, sopo itum kechiri kenangsot. Lasi, laso ateng masi pang itum mane, itum, kaprek kaprek adim, dam pen, rong do damlo, choboche damlo, choingtung damlo, si chekaklo isi apor. Lasi laso chekak pen chejik jam asonsi dolo. Si non abang ke nelitum laso mena, mane roots, nelitum angkur kechiri. Lapen pini abangke ingdeng pho anarta nanglelo. Lapen itum laso abangke pini chelonglo. Angkur netum chelonglo. Kodak koloso arong, koloso area, kodaksi Ronghang aso Rongpi atum kedo ma. Lapen itum koso apor si netum chekak ma. Lapen non abangke ako netum chiri thulo. Koloso mane pudamlo pulote, isi pelom kopilo kepul mane itum chilirlo. Chilir pen ajat pen pini chechinilo. Komat pen kosonsi itum cheron nangji ma. Arkoi niphai sirkep, Nijang Karbi Anglong, Jengkha ahavar along ta aningkanvang son thakthaksi penang lethot tame karlitang Longsing Timung chikimo amen pen Inter Club Football League pangcheng ponlo. Karlitang Longsing Timung aphan chom rongme kepadodun longverji aphan Arnam angno hirjume hangpilo lapen karlitang Longsing Timung asopo Joyram Timung pen karlitang Longsing Timung akai alomo thanpon. West KASA Secretary achunbang Sonjoy Kro arideng pensi football kapathu ingpu ponlo. Pini football kachepate pon lake Long Teron Memorial Club FC lapen Batplang FC atumsi pathu ponlo. Long Terang Memorial Club FC atum kethekchet ajok goal 3-0 thap pen Batplang FC atum aphan parem ponlo. Laso football kepathu ahin kepaprang dunji aphan under 13 lapen under 17 asomar atum aphan bor-i ponji lapen senior player atum aphan tame athak keponji aphan bor-i ponbom puta West KASA chunbang Sonjoy Kro pen than pachini tekang. Pini kapathu kecheng along alohi sarpo amen pen West KASA chunbang Sonjoy Kro, ex VDC chairman Kopli Khonsing Terang, Hamren VDC chairman Sarsing Phangcho, Hamren BJP Mondol amaiphu Biren Tisso, rat saiklem abang Dhonsing Tisso, West KAPTA chunbang Mohonsing Kro, Jengkha Bazar Committee amaiphu Joyram Timung lapen ongdung manpeng kedo atum chetongdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Pini birta aphan si kangton pon iklo, dome thakme, kardom.